Election-o dingtangmancha indake dingtang dingtang an·chingni state-ni mintogipa biaprangchi re·e election-na meeting ka·on biaprangko nika, manderangko gronge kusi ong·a, katchaa. Uni gimin, da·alo ia somoio anga kusi ong·enga, aro na·simang sakantiko mitelna kusi ong·chongmota. An·ching, an·chingni democracy-o an·tangtangna on·gimin bilko jakkale, dilgipako seoka, an·chingni pal re·ange aganchaknagipa, amdilnagipa, krengnagipa mandeko watata. Ia manderang re·ange sorkariko rika. An·chingni a·dok chigako nirokna sandina sorkariko rikna nangtela. Sorkari gride an·chingni state ba an·chingni state ong·jamaina, an·chingni India a·song gimikko ong·jamaina, government gride salsaba dongna man·ja. Badiaba Prime Minister resign ka·ode, gital Prime Minister-ko ku·mongo chetatja skal, ua resign ka·gipa Prime Minister-ko gipinko songtaina skang continue ka·oni order on·a. Indake apsan daken state-oba. Indiba jensalo an·chingni ia dingtang dingtang assembly constituency-o na·simangni seoke watatgipa MLA-rang maiba ka·e rasonggri somoina skang wate re·anga. Unode bekum ong·a dikdiksa. Indiba jadokni gisepo election ong·atna nanga. Jadokni gisepo jedakode ia constituency ge·saba representative gri, MLA gri ong·jawa, ingipao seoktaina nangchongmota ine an·chingni dongimin a·dok chigako sason ka·na niam ki·tapko segimin donga. Indiba ian pako an·chingni ia a·gilsak gimikko dingtangmancha sabisi sokani gimin, corona virus-ni pandemic ong·mite ong·ani gimin, ia somoi gita kamrangko ka·na man·jaha, indiba da·o election ong·enga, uni gimin seoktaigen. Na·simang MLA gri ong·jawa. Anga na·simangna agana sikenga. Ia an·chingni Meghalaya-o gimik constituency-ode A·chik rara dongaigipa a·dok ba constituency ong·ja. Angni constituency gitcham, jeon anga atchia, jeon angni gandalko gopa, Ampati. Ampatioba A·chikrang baksana Kochurang, Ajongrang donga. Non-tribal-ba donga. Non-tribal-de bang·ja, indiba donga. Indiba Kochu Ajongrangan bang·bata A·chikrangna bate. Indiba na·simangni mikkango chadenggipa Dr. Mukul Sangma Ampationi changdok MLA seokako man·a. A·chik rarani vote-chi ong·jane. Jinmani vote-chi. Ian dal·begipa katta. Uandaken apsan daken an·chingni Meghalaya-o bang·bea dakgipa constituency, Rajabala, Phulbari iarang. Gipin jat rara ong·ja, an·ching A·chikba dongchapa. Iano gipin jat, unon an·ching A·chikrangna agre mo. Gipin an·ching baksa dongpagipa, songdongpagiparang donga. Uni gimin ian an·chingni Indiani dingtangmancha reality, kakket ong·ani. Indiara maidakgipa, unode ian Indiaode jat bang·gipa, ku·sik dingtang dingtangko agangipa, bebe ra·a tangtango pangchake dingtang dingtang toromko ra·giparang. Indiba an·ching gimikan apsan. Aro ia a·song an·ching jinmani a·song. Uni gimin ia a·songko an·ching jensalo rikenga, an·ching jinma apsan skuko dongimin rikna nanggen. Na·simangni ia man·gimin bil vote ku·oni MLA-ko seokna na·simangna on·gimin bil. Ia bilko jakkalon na·simang dingtangmancha na·simangna on·gimin bil baksana donggipa daito name chanchie an·tangna on·gimin bilko jakkalna nanggipa daitoko na·simang jakkalna nanggen. Maina ia bilchi seokatgipa mande re·ange a·dok chigako nirokna sason ka·na gita sorkariko rikgipa dol ba warachakgipa dol ong·e kam ka·na nanggen. An·chingni democracy-o balance ong·na gita sorkariko rikgipa dol aro warachakgipa dol, dolgni donga. Ia dolgni an·tangtangni duty-ko name kam ka·na nanggen. Dongjaode skatang dakamaigen. Nitimemana jaksi oktimgipa dongjaode. Mo, bilongen ha. Nitim jongjongon ramram ong·jongaha. Agan jongjongon ramram ong·jongaha. Uni gimin, nitimgipa, warachakgipa dolba donga, sorkariko rikgipa dolba donga. Anga na·simangni bakrimanichi, an·ching Meghalaya a·dokni manderangni dingtangmancha chol on·anichi, angni ka·rimska ripengrang ang baksa ong·anichi, Meghalaya a·songko sason ka·anio bak rengchiko ra·e, ru·upe dangdike on·na gita cholko man·aha. Minister ong·aha, Deputy Chief Minister ong·aha. Bilsi 8 ong·na ampile Chief Minister-ba ong·aha. Na·simangna dangdike on·na man·aha. Andaken mija 2018 election-o angni dilanio ia apsan dol Indian National Congress number-de bang·baten man·a. Indiba a·songo ong·enggipa obostarang dingtangaha. MLA-rangko dingtangmancha kote dangmote rokgipa, chokgipa bang·ahajok dakode. Indakemna sorkari rikna man·ja, number chu·ongjani gimin. Number chu·ongode sorkari riktaigenchim. Uni gimin, iachi na·simang uina man·a je dolkoba na·simang bil on·e wataton number chu·ongna nanga. Uni gimin da·o an·ching ia by-election-o, 30 tariko election ong·gen. An·chingni mikkango asongenggipa, angna skang agananggipa Indian National Congress-ni candidate Hasina Yasmin Mondol, na·simangni MLA ong·gen. 2 tariko chan·gen, na·simangni MLA ia da·o sambao asonggipa ong·gen. Uni gimin, anga na·simangna ikoba aganna sikenga. Ia inohan ong·ja. Hai, ua Shillong-chaba an·chingni Congress-ni saksa angni jakgrikra somoina skang watengaha, David Nongrum ingipa, Mawryngkneng constituency. Independent-o chakatachim. Indiba ang baksa kam ka·na sike, ang baksa donge bilsi 5 dangdike on·emina gnigipa somoiode Congress-ni candidate ong·e chakataha. Indiba rasonggri Dr. Rajatna skang skang bia wate re·angaha, uni ja·man ja·man Dr. Rajat. Congress-ni sakgni dilgipa. Una skangba na·simang uia, Selsella sambao, angni ka·rimska Clement Marak. Uni gimin, ia indakgipa obostarangni a·sel number komiruruangaha. Ong·jaode sorkari rikenggnokchim. Da·oba sorkari rikako nangnikengama? Sorkari rikenganon, an·tangni nokdangko riknade sorkari rikjane? A·dokna, chigana, jatna kam ka·naniha rika. Uni gimin dingtanganiko nikrimbo na·simang. Da·alo Meghalaya-o mai ong·enga? Anga indita bilsi 93-oni MLA ong·emina, da·alona kingking rikbaenga. Gimik leader-rang, angna skang ong·gipa chief minister-rang, a·dokna chigana kam ka·a, jatna kam ka·a, a·songna kam ka·a, an·tangni nokdangko rikna ka·ja. Indiba da·alo Meghalaya-o ong·ronggijako nikronggijako nikenga. Na·simang MLA-ko seokon, iangbo, an·tangna nokdang rikbo, an·tangna nokdang dakbo ine watatengama? Ripengrang, uni gimin ramram ong·jaia na·simangna on·gimin bil. Iako name chanchi jakkalrimbo. A·song ong·sigen. Dedramikchi ong·gen. Su·dranggrapgen. Angni ma·gipa pagiparang, uni gimin da·alo an·ching name chanchi ku·monge dakbo a·dokna chigana. Ia Meghalaya-de A·chikraraniba ong·ja. Ia gipin jatraraniba ong·ja, an·ching jinmani. Ia Meghalaya a·dok an·ching jinmani ong·ani gimin, ia Meghalaya a·dokko rikna an·chingni daito donga. Na·simang rikgen, maidake rikgenna? Namgipa leader baksa bakrime. Nokoni saoba ong·katchikon jikgiparang kena, mai, iba pil·ama, iba pil·jama inemna kidnap ka·a. Tangka ra·sika. Anga da·o Songsakni MLA ong·jok. Mija 2018-o anga damgnio chakata. Songsakni manderangko mol·molani gimin ichiba chakate on·jok. Backward ong·batgiparangoni damsa bia. Indiba da·o Anga uchi angni ja·mano manderangni mai dakgipa obosta dongachim iarangko nambate uijok. Anga Ampatini manderangna agana, damgnio man·ani ja·mano damsako watna nanga, damgnini MLA dongna gancha. Eno, an·chingni Achiram songna, na·simangni seokgipa Doctor Mukul kam ka·na gita ka·jok. Achiskana aiwa, songsako donggiparangnaba ka·na watetbo angko, ine wateta. Maina gimiknan kam ka·na sika. Man·ode inoba chakatnoming. Damgni damgittamo chakatna man·ode, nongnaba kam ka·atnoming. Ine angming apsan donggipa ka·jokode ian angming apsan ka·a, anga ka·a gita ong·aia. Ong·aia. Mija, angde janggo, na·simangni MLA ong·o. Apsan daken kam ka·a, sing·e nibo. Ama gimikko on·na man·jama Doctor Mukulni Chief Minister ong·mitingo. Aganengnaba donga na·simangna. Ama gimikko on·na. Da·alo ia an·chingni area kakket ia. Na·simang Garo Hills-o man·e cha·batgipa ong·gen. Ia na·simangni mikkango chadenggipa Doctor Mukul Sangma aro ang baksa ka·rimska, angni ripengrang baksa ia area-na development-ni, dal·begipa development-ni program-ko ra·bani a·sel. Ian gateway ong·gen. Na·songko nikchengegen manderang, a·palchini bakbarang, songduko dolong dal·gipako kaemna, rama nampetgipako, aiwa Bhutan-na, ua Nepal-na, Bangladesh baksa, bading chewale cha·na, rama dal·gipako ra·bonga. 2012-o iko dingtangmancha notify ka·ata, sanction ka·ata. Sanction ka·ani ja·mano ina dangga ronggitko readymade donjok ine ma·sirimbo. Readymade donjok. Ia scheme-ko on·a man·e, da·ode ia scheme-ko tarina gita ja jotto dangga ra·bagipako ia Doctor Mukulni chasongo ronggitko donjoni, aha, ian rama danggaba inonjok ine. Sko sana nangjajok. Kali kam ka·ningjanahan jaksiotna nangaia, oi, nong man·aha ian. Ronggitko dangga donggipako man·a jakkaljongaia. Man·a somoi gita kam ka·jongaia. Man·a kamko name ka·jongaia ine aganna nangarijok. Iko mangmangba dakjonga da·oa. Dakongama. Dakongama. Ia da·o ino rama tarigiparang basako sanction ong·a singbo. Ia 2012 on·gipa. Aia, 2012 on·gipa da·o maidake ong·a ine na·song chanchinaba donga. Saniba a·palko briode bondok donama donja? Sandichenggenba mo? Bondok donode, bondokko okjaode. Ira angna bondok donaha. Ikode paloba angna man·kujano angade game chakkuaigen dakkugen. Apsan daken ia government-ni property-ba. Skangara mai road chingna ia? NEC ina man·ja. NEC road mingama mingja? NEC road, NEC-ni tangkacha tariatko. Ini gimin iko tarigipa contractor-rangna bill bang·a. Gamchikkugijagiparang bang·ungkuaming. Ini gimin ia iko gamchikgijade, iko clear ka·gijade, na·a ia ramako National Highway-na hand over ka·na man·ja. Indakeha, dangga rongdik dongoba, dangga rongdikko donanoba, somoi nangjok kam ka·na. Indiba da·ode nitimani jaksiotna nangaijok, oi, name ka·bo, ineha. Da·alo indake apsan dake ia PMGSY-ni ramarang. Angni sorkari chalaimatengo, Central Government-ni tangka chu·onge on·na man·jani gimin, World Bank baksa aganrikemna, tangkako ra·bana agreement sign ka·a. Changsa sign ka·jok. Ini ortode, ia songadam nokadamna rama tarigipana rongdikko ra·barani donjok. Rongdik, iko rasong dakbionga da·o bisong. Uni giminsa, angni ka·sara ma·a-para, a·songna chigana kam ka·on. Ia songsara mangmang chanchie kam ka·ja. State gimikna chanchie kam ka·a. An·chingni dedrang a·palchi ange poraia. Mija pandemic-ko na·song nika. Baita sak a·palo poraigiparangko rimbana nangjok. Maini gimin, college-rang, university-rang dongja. Mija university-o admission man·jani gimin. Social media maiko maiko senga poraie rimbo. Communal-rang ong·pilenga. Indiba, anga da·alo ia dongenggipa sorkariko sing·na sikenga. An·chingni Meghalayana, Meghalaya Technical University ingipako kulina gita Assembly-o bill pass ka·emna Meghalaya Captain Williamson Technical University ingipako songna sanction ka·gimin, building-naba sanction ka·e building rikengjok, iko maina galchipe donenga? Ia university ramram ong·ja. University injokode board, an·ching skango MBOSE-ni gimin knabamo. Da·o mangba MBOSE-ni gimin agane dongenga. Ia MBOSE-na batgipa university, higher education-na headquarter banona, Tura Garo Hills. Maina iko dakjaenga, maina galchipe donenga? Medical College-ko ra·bajok. Da·alo iange nibo manderangko hospital-chi iangode grapple gaplenga. Danga chungjaemana, mangjang dakemana, mamana adana phone ka·enga, ma·ari gimik tom·enga. Man·jaemana mitare chingade man·janatok, rangpilainatok ine rangtokenga. MLA-rang gimikan phone man·tokenga. Indake ong·enga, mimipa dakchakatna man·genma? Haida na·songkoba ma·drang ma·rirangni. Rimange nibo da·ode hospital-chi. Hospital chungjani gimin da·anba Goalpara, da·anba Guwahati. Meghalaya-o Turaon Medical College kulina inemna tangka ra·baemna building a·bachengjok. Rikengjok, da·o galchipe donenga. Bachi ong·jok ia tangkarangara? Maina medical college-ko matchotjaenga? Sana rikachim ia medical college-kora? Mimipanama, doctor mukilnama, ma MLA-rangnahanma? Iano an·chingni derang doctor poraina seat bang·bate man·genchim. Doctor sak 100-ni biapo sak 200 bilsiprako ong·genchim. Saniba demechik, saniba nogipa, saniba namchiktang doctor ong·na seat man·jaemana duk ong·tokenga. Uni gimin medical college, College of Architecture and Urban Planning, Engineering College, mai dakgipa development? Iarang development ong·jaode mai development? Iarangko maina matchotgija dongenga? Mai dakenga? Hawa cha·na iangengama Chief Minister-rang? Hawa cha·e dongengama minister-rang? Anga skango maiko agana. Badiaba minister-ko, da·anba Shillong, da·anba Kolkata. Shillong, Kolkata, Shillong, Kolkata, Shillong, Kolkata. Mai kam donga? Chief Minister, minister-rangni kamde ramram ong·ja. Ia a·songko rikani, society-na jatna kam ka·ani bal boja bilongen jria. Bilongen jria, iko chimna nanggen. Uni giminsa, ku·mongemna bilko on·rimbo. Kakketgipa leader-ko jarikrimbo. Ong·jaode, ambino, Bengali-chi agangen, bipod sobari hobo. Bipod tengni salrang sokbataigen. An·chingni bi·sarangko buringchi iange silai geng·gang geng·gang ra·unemna underground bikotgipako gimikko rimbapila. Gimikni dedrangko rimbapila. Saksaba dongjajokchim. Da·o ka·donga gri ong·emna saoba saoba kataengpilengjok. Anga Chief Minister-na aganjok assembly-o, baitaba chang. Na·song iako nikjaengama? Angade Doctor Mukul Deb uiade phone ka·atemna. Ia Amikong Askiong mija GNLA-o napgiparang, re·bapilgiparanga songo tomtom dongama ino. Aiao, sir, amikani bi·sade dongjajokne, jagittam nikjongajok. Amikani bi·sade dongjajokne, jagni nikjongajok. What does it indicate? Bachi brangjok iarangara? Tikoti dangoti donggipa soitande salang walang kam ka·enga. Uni gimin ganggut dakemna, aiao, da·ode dakat dakgipaba dongjajok. Aiao, da·ode kidnap ka·gipaba dongjajok ine rasong dake assembly-o aganpila. Nang·ni chasongode kidnap ka·giparara. Kidnap ka·giparara oe, soitanrara bang·achim. Namatjama iko Doctor Mukul Sangmani government? Gimikko rimbapiljama an·chingni dedrangko? Anga saksan ong·ja. A·dokni chigani dilgiparang, toromko dilgiparang, gimik ku·monge dakaiko. Ma·gipa pagiparangma aganrikemna rimbapilna jotton ka·a bi·sarangko. Gimikko rimbapila, indakesa tomtomaniko ra·ba. 2018, March jani 6 tariko anga Chief Minister-ni post-ko handover ka·a. Unode Sohanba dongjajok, darangba dongjajok. Ma dongkuamang. Sohan DC-rang gipakode uiakon nongba. Oe, nikjaoba bimingkode man·ongnoa. Uni gimin ramram ong·ja ia a·songko rika chalaiade. Doctor Azad Zaman. Anga okamronga, MLA gimikkon okame golporonga. Anga bina agana, nang·ni area-de Tribal, non-tribal, jat bang·a. Na·a vote an·tangni jat raraniko man·oba, ia inggita dake gimik jatko niroke, gimikna apsan dake ka·sae kam ka·na nanggen ine agana. Permanent ong·na sikode, permanent ong·na sikode, you must look after everybody. No, just 2 weeks before the unfortunate day when he left us, we were sitting together. Anga aro Dr. Azad Zaman sakgni asonge go·tokengachim. Nang·ni area-o kam ka·ara mairokom na·a? A·chikrangko niengama, kuchu a·jongrangko niengama inemna. Ino anga aganengachim bia, sir, anga indake indake scheme dakjok. Tin subsidy-koba mija anga on·jok, A·chikrangna on·china ine anga. This is how we want our inclusive approach. Aganrikemna. Angjong, na·a name nirokboma inemna gimikko. Uni gimin, a beginning was being made. Indiba unfortunately, bia dongjaijok. Indiba, da·sio angni agangimin gita, anga jedake Ampatini manderangko, kuchukoba, a·jongkoba, Bangalkoba, Rurikoba, A·chikska, gimikko niroke kam ka·nong ka·rimbone ine, tapet, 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 gimiknan agana. Ia angni sambao donggipa Jiminaba aganenga, gimiknan aganenga, Angjong Jenitnaba aganenga, gimiknan aganenga. Na·songnaba aganenga. Maina develop ka·na inode gimikko develop ka·na nanggen. Anga inan mitam leader-rangko agana, na·song jat basimna kam ka·abe. Ia Meghalaya-o ia jat basigipa tendency leader-rang bang·a. Mikkango nama nama chi·a chi·ane. Okningode matcha bisiha. Bangpet. Khasi Khasi, Garo Garo, tribal tribal, non-tribal, ian dakgiparang donga. Indake ong·ja. A·songko rikode gimikan apsan an·ching tang·dona nanggen. Maina skango chengo develop ong·gipa a·songrang nisiatako man·a. The barbarians used to come and attack a civilized nation. Uni giminsa, dakaiti dakongana, maiba dakongana, cha·ongana, iarang sawarang. Obhabe sobhab nosto ine agana. Okkio maiko cha·ja ine agana bang·mo. Indake ong·a, uni gimin, gimikna cholko an·ching kam ka·na nanggen. That is how we will grow. That is how we will build our state. Uni gimin ripengrang, anga changgipino agangen, ambino tango, election bang·jajok. 2023-oba election doktaia. An·ching sorkari rikgen. Darangba stop ka·na man·jawa. Nobody is going to stop us from forming government in 2023. Nobody. Maina manderangni mikchi ong·ako chubatao donggipa Jehovan ka·atenga. An·chingni manderang duk ong·enga. Teacher-rang duk ong·enga. Master-o ka·giparang duk ong·enga. Kangalrang duk ong·enga. Flood-o effect ong·gipa manderang duk ong·enga. Ia corona virus-o maiko dakna nangachim? Sandi rikgitni nirimbo. Ka·tongo ka·saaniko rikama. Tura hospital-chi sagipako ra·ange nibo, admission man·genma? Man·a neng·ahajok. Unanba hospital gitalrangko rikengachim, medical college-ko rikengachim. Da·ode Goalpara ra·ongana, Guwahati ra·ongana, saksako treatment ka·o lak 2, lak 3, lak 4, lak 5 nangenga. Dongama an·chingni manderang dakgipa tangka? Anga ini gimin, Meghalaya Health Insurance Scheme ingipako a·bachenge on·a, smart card ingipako dongako nikakonba, angni a·bachengdile on·gipa, anga an·tang doktor ong·ani gimin ia. Inaba lak 5 dongachim, ikoba namen implement ka·ja, they don't know how to implement it effectively. Maina ka·sagipa jatna, a·sona, kangalrangna ka·sagipa skul rokroke sandimna poraina nanggen. This MHIS program is a complex scheme. Uko an·chingni manderangni neng·nikako ma·simna a·bachengdile. Indiba, even in spite of MHIS now, mai ong·enga? Anga mijangba angni mande saksako, manggisiko, 2 bajio sigipako, 10 bajiona kingking, manggisiko hospital-o donangko Guwahati. Maini a·selna? Tangka on·na man·jani. Ma·drang meeting ka·enga, ma·drangba banoniko rang·gitik man·gen. Ian dakgipa obostarang ong·enga, baitaba lak 5. Anga iang mitingchim de Shillongchi. Maiba ka·e angna phone ka·aha, anga ja·man hospital-chi angemna release ka·enga. Indakgipa obostarang. Uni gimin ripengrang, ia gimikkon niemna, maidake an·chingni manderangko indakgipa, nenggnigipa salrangoniko an·ching naljokatna man·gen? Rokom rokom kam bang·ane. Dedrang, nama gadango poraiani ja·mano, ba nama gadangko poraina sikgiparang, iamangna namgipa cholko maidake on·na man·gen? Ia gimik bal·boja, ia gimikko an·ching silna nanggen. Uni gimin bilakatbo, chingni dolko, an·chingni dolko, nongni ninabejok, an·chingni ninrimbojok. Ma·gipa pagiparang, na·simangni iano re·baanina anga mitelbea, aganrimbo gipinrangna. Dr. Mukul maiko aganangani sing·genba, na·song aganskabojok, baita sak donganiboda. Sak 100, 100-na aganatjode, baita agan ong·angenok. Uni gimin gimikna aganrimbo na·song. Agangenma Dr. Mukulni agananggipako? Ian angade ambino 23-naba aganangahajokne. Da·onaba aganango, indiba okamatbo. Ne. Meeting ka·na hena, pre ka·sroke. Aman election-oba ino chemna watatchengbo. Ma·giparangoni, nogiparangoni saksa. Ia nong constituency me·chik skang gipong, en skango mani sagi ong·anga ma·man ma·gipa indiba non-tribal-oni ian skang gipong ge. Mo. Uni gimin non-tribal-ba ong·ka, A·chik skaba ong·ka, an·chingde a·doktang chigatangko tarina hawate dongane. Uni gimin anga bebera·a, kakket ong·e kam ka·gen. Mandeko nion angade doktor ong·anigimin ia kakket ong·na susu nikenga. Ne?